嫌いな顔みたいな。ASMR? Mabot ka pipiso lang naman. Convertation. Pipiso. Mix naman, mix. Piso pala tsaka benching to. Piso nga! Ito ang mamiso. Yan ang mamiso. So, bakit? At least iniiwalay ko ang piso. Pupunta po kami ng Tagaytay Prime Residences. Ito po baon namin. Mag-start na po tayo magbilang. Titignan po natin kung ano oras tayo matapos. Pabi! Pabi! Rika, sama ka magbilang. Sa pain. Mag-brief ka lang, kailangan walang bulsa. Kailangan magbibilang mga walang bulsa. Mag-brief ka lang. Sa'yo, t-shirt. Sa mga mamili makakala. Bakit nga kanina nung pag-gulsin, may tapos na binigay. Okay. Ay, saan ang sinabi? Wow. Sinabi mo na tapos na. Ano yung ba't gulsin na? Oo, akong bala. Akong mga alam. Takot-takot. Nanti kami bawa pesan sahaja kenyak. Bawa pesan nanti pintu. Sebagai ni mabian bawa pesan pintu. Mata. Ayo ngah merdeka cakap bawa. Kamu nanti bawa pesan. Nanti bawa pesan. Nanti bawa kita seberangan. Kita ini pintu ada. Kamu belum kata apa ya? Eh. Ini hulu sahaja pintu. Ha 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 ha